Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялде. ТӀабигӀаталъул алжан, аваразул гӀурул мухъ, берчлъиялъ къвалбараб къиматаб дир загӀи бакӀ, дир гӀумру жаниб араб, гӀишкъуялъ ракӀ лъалъараб, лъикӀал гӀадамаз цӀураб, цӀар берцинаб загӀи бакӀ. Гьал кочӀол мухъал цӀалидал, хӀурматиял телевизор балагьулел, нужеда бичӀчӀун батила жакъасеб нижер передача ГӀакаро мегӀералъул ахада, Шамильский районалъул росабаз сверун ккураб, авар гӀуралъ къвалбараб загӀи жанибилъиялдасан байбихьулеб букӀин. Цогидал районалъул захӀматчагӀазулго гӀадинан, ЗегӀдерил росдал жамагӀаталъулги аслияб бетӀербахъи буго ах-хур гӀезабиялдасан, гӀи-боцӀи хьихьиялдасан. МухӀаммад, дие бокьиланха загӀи росдал цӀарги, гьаб загӀи росулги, кина тарих бугеб гьаб росдал, гьеб бокьилан дус рагӀизе. Дида лъалеб, СагӀид, дида бицун рагӀараб, СагӀид, кӀудиял чагӀаз бецаналдасан. Гъоз бицунеб араб бицин гьадис дида лъалеб жо. ЗагӀил ора букӀун буго тӀоцебе доб накӀкӀалъухъун унел дова гьанже доб элдал кколейила, жугьел кӀаличӀищ цо, цо фермаги дова. Гьадагьалда олеб ун загӀи якъинан дуех цегоха. Доб букӀин ккола жигиги аб ислам бачӀиналдего заманалъ нахъе букӀара удоб щайилан дова доб христианский церковалъул кьучӀалги руго, гьеб бухъе чагӀиги рачӀун вукӀана гьениб дун гьитӀинаб мехалъ, даже Грузиялдаса эдие бихьизе гьитӀин чагӀи нижее ритӀунги рукӀана. Дова авли умугъ дула жакъаги ав загӀи кӀалилан. Гьаб бакӀалда авли умугъ хӀорчӀали хъакъилан, гьаб сагӀ загӀи гьаб росулги абуха. Гьанже гьаб кӀудиял чагӀаз бецин рекъон гьаб букӀун буго, лъилниги ихтияр тӀад гьечӀи, цохӀо хундерил мажгиталъулги бигаласул гурун тӀагъуб жо гьечӀи, ханасулгицин халаял гьолокьу хансасул ва гъожал ракьал, дова тӀерекь руго, гӀури руго, гьабсагӀат дозул рукӀарал, гьаб букӀун буго жамагӀаталъул ракь, бицанихъха. Бицуна гъол цӀикӀкӀар чагӀаца гьани, хасалихъ риччалаян жидер гӀиялъул чагӀи гьани, хъутаналде гӀадинан, гъозухъ кьезе кколеб мугъ хас определённый доля ясахъе, щив ватаниги мажгиталъе. БетӀер рикӀкӀун. Как арендная плата. Гьанже авалан халкъ цӀваяс вахт лъугьарайхила, дугьаца райчӀун чагӀигун цо минута толароан гьани, гъол бокьани квачан буго, ва гъилин буго, бакъдералайзулан гъой боцӀиги, гьаб ракь асугьай толайдал. Гьеб бецинги цо диде чӀулас. АлтӀаса гьаду, риидал рекьи лъугӀарахъ оцазул рехъе мачӀунайин гьани, авал хундир рехе дачӀунайин, оцазул элги рукӀунайин гьани, ракьан Саид Гъабанисан дуе накӀкӀ щвезегӀан бугелъул территория, гьениб хундир лъугӀарав жамагӀаталъул. Цогиги чи хваракъалде. Лъабго хӀама цӀолалги кьолев уна загӀис. Гьеб жамагӀатлъи бихьизаб жо, гьеб бицен муха. Дида достоверно, гьеб ГӀалиеги дижее цоги историкал лъикӀ лъалиятил, дида рагӀар жо цин чи гъайрудун. Умуц бицин аржо. Гьелдаса хадуб гьаб нилъее цебе бихьулеб гьабсагӀат гьагъа Аллагь. Мегъуги аха, мегъу къаралда гьагъа ал букӀун буго, дов гӀурухъан каналги бачун, рахъги бахъун, бекьулеб, цӀоросор кьекьулеб. Гьеб бекьулел рукӀуна гьанир рукӀар чагӀи, дова Хунзахъ ритӀар чагӀи рукӀуна хол гьанир рукӀар чагӀи. Гьагъа бекьараб жоялъул гаран хучӀичӀун, гъожо гьалаинда. Бикьулаин гъоб, гьагъазе кколеб бутӀай гъозие тун, гьакац бачулаин, хӀамуц бачулин мун Хунзахъе, мажгиталде дугӀа рухӀ рикӀкӀун. Гьагъав чи рикӀкӀун бутӀа щвезаван лъугьин кӀола гьан бетӀер цӀоросотлъи, магӀар гьоло къараза, чи къараза. Гьединухъ бецен дие тарес нахъе. ГьелтӀаса хаду гӀуцӀун букӀун гьани, хӀуригат бахъун хаду, революция бахъун хаду, сельхозартель он жо. Колхозал гьайил замугъ гьанчи. Гъугьаги тӀоцеси, гьелъул артелалъул председатель вукӀанилаха БатӀал ХӀайдарбегов, ХӀайдарбеги БатӀалилав чи колхозалъ цӀезан. Гъозги гъоб кий ун юкӀар, гъозул гъоб продукция щиёл юкӀарал лъаларухъ уже хӀурегатги харжоги ахъараб букӀмалъ гъозул гъожо колхоз гьайзегӀан муйзаму колхоз вара, колхозал гъотлъи бачинерша, колхозал гъотлъи ун буго. Цогиги бецен буго гьарбегани гьаб хундерил гьечӀин нилъеда лъалаха, рухуги гьечӀо, жо гьечӀо, щибниги гьечӀо, гьаб бакӀалда гӀор щвараяхалъ, гьанивса цӀул бахъизе. Хъухъали юкӀа, гъо бокьарав дело бухӀули юкӀа цӀул бахъизе, гьанив гӀумру чӀар, гӀемер цӀул чӀола гьанив гъояхъ. ГьабсагӀат дова рохього тӀагӀамин абхьин хучӀели цӀулал цӀумукъунан гьаб гъожорахъ. Гьеб мехалъила гьанив загӀипли шагьар ихтияр ругин цонигиясул Хунзахъе ундал гӀолохъаги ахӀун, гурун гӀурул гӀалдин гьеб мехалъ кколев уму общий гьаб цӀулги, гьебги гьаниса Хунзахъе баччулев умуха. Хъухъазе гьел, хъухъазе, цӀадалъули, цӀадалъизе гьеб гӀурулги буго гьедин бецен. Доб рахъалда дов гьартӀадерил гъожо, аб рахъ хундерил рукӀуму, гьартӀадерилгун букӀанила гъой хор догорил он бицунанха, гьобо хенолилъин. Доб рахъалда батани, гьабал мочӀел, гьаб кӀиян кӀуди гӀур гьанихъ мугониги, хундерил рукӀунай ромочӀел он, ромочӀел остров хагъатӀаз. Гьеле бецен юхан дилъ гьалжо. Гьелдаса хадуб колхоз гьорцӀараяхалъ, где-то 38-яб соналъ байбихьун бугони гьав ахал гьайизе. Гьенихъ рахъарчагӀи руго дирги, дир эменги гьани, тӀаса нахъ хутӀарал ругин жани, гьениги тӀоце гьанив вукӀунго ХӀизи ХӀумайдун бригадир, гъосда хадув, ХӀизи ХӀумайда хадув дир эмен тӀун гьанив вахъун хутӀара бригадирлъи гьанив витӀун гьен хутӀани бланкилав агроном гьанив го зан знаменитый чи вухъан тер, жо рагъда тӀагӀунги гъо гьес чӀарал ругила гьал ахалги, хини гьани дугьаба алрущиналги гусуру костал гъоркь. Гьехалъ гъоркьул ахал вукӀан, гьанже загӀидун дида лъалеб хутӀун вукӀан гъоб, микьерилъ вукӀан основной ахал. Микьерил ахалда гъоркь тӀоросортги бетӀулан гъва, цингиги гъоркьулги вукӀунев вугӀанилха гъорлъи доход. Рагъул заман щварахъицини, план букӀун буго гьаб микьерилъ тӀокӀаб жо гьайзе тӀагӀарахъ, гъолде щвезегӀан цӀикӀкӀин цех букӀун буго, гьоло кьоргъой кьолев буго гӀаданзи, къойда кьолев буго микьер Хунзахъе босун. Гьанже рагъул заман щварахъ гъоб спиртги жоги жах, даже план лъун букӀанилан тӀагӀарахъ бахъизе микьерилъул фронталде битӀизе гьеб хабарги юхана. Лъилниги кверщаликь гьечӀолъиялъ, жамагӀаталъул ракь гьеб букӀиналъ батила жакъа къоялъги загӀип унеб нух, танкодромалда бугеб нух гӀадин рехун тун бугеб. Цояз гьеб республикаялъул, цояз гьеб бакӀалъул нухал ругилан абун. ХӀакъикъаталдаги сверухъ ругел районаздасаги гьалбал райцентралде рачӀунеб аслияб нухги гьеб бугелъул, бокьилаан гьеб иш тӀаде кколез мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабунани. Рагъул заманалъ халайха дица гьабсагӀат хӀисаб гьабулеб букӀана, загӀипси ун вуго 11 чи рагъде, гьениса Ираналда вукӀар цоги, Дальний Востокалда вукӀар цоги, кӀиго чи тӀавуссун, ичӀго чи цохӀони тӀавуссун, цохӀони чи. ЗагӀигӀан гӀемер процент отношениялда гӀадан тӀагӀарусиде лъалархо. Районалда халай дуца гьатӀиналай ТӀалхӀатил лъабго вас тӀагӀун загӀиса, тӀокӀа лъабго вас тӀагӀар. Единый случай районалда дица тӀехьалда халалев ан МухӀаммадил гьанив тӀехьалда гьечӀо хвани цохӀони ялда. Гьеледин история хвани вижу. Къокъон авнани бичӀчӀулевго гьани загӀи Хунзахъ ратӀар гӀадамаздаса лъугӀараб росу. Гурищ? Гьаб Хунзарил авал гӀадин рикӀкӀунеги уму, аб росу гьитӀун рикӀкӀунеги уму. Илдациеги цогиги бесен буго, где-то 1911 соналъ. Гьаб ракь хӀалтӀизе рачӀар чагӀаздаги. Хунзил жамагӀаталда тӀокӀун цо конфликт чи ккаралъ, гъо бикьулеб жо лъулищ ккара, я щи ккара, кин ккарали, гьалда бастугьав таврехалъ. Бецен мухъ рачӀин-рачӀин гьанзу тӀарукъар гьал лагъги риххизаван рос гъол рукъар народ лъутизаван анис. Гьезул лъугьарав гьоло тӀощин авал хундил гӀанс ой арчагӀазул. Гьаб кьотӀойщина. Гьаб кьо мухъаб рагӀал хагъазул гьаб. КапсагӀазул хундил гъунчагӀазул лъугьарав чагӀи анс арчагӀазул квартал гъолго Исал Магомед волги, гъолго чагӀиги кинални хундил арчагӀазул гьеб партуй жо. Гъол хисун жеса цоги партия ячӀун мухъани, абакь хӀалтӀизезе дагьарухъун рачӀун, чӀун, рачӀун, чӀун, гьедин лъугьарулъ. Жакъа къоялда жани ЗагӀи росдал щиб буги ахӀвал-хӀал, цинги кин буги росдал администрациялъ нужее гьол кумек, гьеб рахъалъ кин буги? ГьабсагӀат дица Цебе дуца ахъего, гъобго цӀолги, микьирги, къани, цӀоросоралъги кинабгоги ахалъ рачӀун аниго хундериц босун унеб муха, жодоего бетӀерахъалъи гъозул хас ани тара хӀалтӀухъа хӀисалда. Жакъа нужее щий ячӀун юги? Жакъа нижер гьани зам проблема рукӀана гьани. ГьабсагӀат уже цо надежда бижан нижер анищайлавни, гьабсагӀат гьани Дибиров МухӀу депутат, гьев васас гьорагӀан жо, дида лъаларо ахир заманлъи цорали. Лъим гьечӀаб росулъ. ЦӀаби биччаларо, гьекъеслъин эбдилан, бактериологический заражение гьабил-дабил ун, гъугьу матил жо, гӀайшо мукъаржо. Гьеб лъел вопрос решать гьавуна, гьеле васалан жо, буквально анкьице. Трансформатор рукӀинчӀо, нер гьани умукъана, бухӀин, бухӀин эхе, уже тагӀелги хадугив, чияр гьада заводалъ боси босун, гьеб трансформатор къоялда нахъе тӀел-тӀелдолги рукӀун, ва Махачкалде унел вацасде ун трансформатор рачӀана синие бал босун. Гьелаж тӀокӀлъицин. Дибиров МухӀу, гьадов администрациялъ хӀалтӀулев васе, иш лъал, ДигӀмардекс вас. Гьединго чи проблема ани росулъ кияна мерхъ рукӀани, зам проблема рукӀани решать гьайзе. Гьеб проблемазулги до Хучбарихъ досул встреча ини ун ручин, гьелъун арчи проблема гьезда цейлъун гьев васас, гьев васи кӀудияб баркала кьолей росдаца, Баркала кӀудияв щихъ чияс юкӀин гьавар жо кинав чиясул цо заманалъ сайт гьачӀун хутӀулар. ГӀарац гьоркьо уна гьавар жо гъва хутӀула гӀадамаз. Проблема гьедин рухун гьеран. Проблема бищун кӀудияб проблема мун гьанс гъоркьо вачӀарас дуз гьаб нух бихьумадилгъар. Бихьиди. Халайхъа мун ниж гӀемер щолаха кругом Шамильский район. Цониги гьабуго республиканский нуху гьаб местный вукӀарани дова советалде он тугеда он гьайзеда. Республиканский нухаецкалан тар дугьавго, де уй, чтоб олщивал доз. Дорожный, киян гьараниги, халай. Назло ничон гъолъо, гӀарза гъуну ан, назло гьолюг ятаниги, чиян гьолюг ятаниги, цо чабхил машина, цо гамачӀ нахъе рехизе, чи дуа гьечӀо, гьаб гущин заман жани. Гьал нухас халарагънич, гьолотӀи, дуа тӀелетӀи, гӀури, гьандихъе унев халихьарагъ риххун вукӀунич, 12 километр ширинаги, хӀалтӀиде нухтӀа ремонт гьарал гаднагӀас гвандае речӀун. Советский заман лъабго ремонт гьарал цохӀониги гьечӀо сагӀатине. Нигьеца ккола 50 километралъ круг цо справка Хунзахъеги, гьеб справка 51 километр Буйнакск гӀан нух ккола. Гьелеб буго нижераб сагӀат бищун захӀмат жо, тӀоце жакъа тӀваз кколи, тӀваз бегьул жуха. Гьеб жо сагӀатлъун гьеца цеги лъумаан гьеб район руководствоги, зобзан гьов, цо нух бачӀин баан, тӀокӀ кӀочон дан, цо нух булзери чамаан. ТӀокӀ жо иш бицин ккел дуасгъулъ, асфальт гьачиз машина раан, чапхъа чӀобаго дуасгъулъ, цӀун, чапхъелги цӀун жола чалани, анс асфальт цӀун ини, таларизе. ГьелегӀан жоцин гьечӀо гьанир, гьеледин мухани. МухӀаммадица борхулеб бугеб нухалъул суалалъе жаваб щвезелъун нижеца хурхен ккуна районалда бугеб нухазул участкаялъул инженер ГӀалиев Барил МухӀаммадилгун. Гьанже гӀенеккизинха дида ва гьесда гьоркьоб ккараб гара-чӀвариялъухъги. Барил МухӀаммад, дие бокьила дуца бицанани, ЗагӀи росдал жамагӀаталъ гӀарз гьабулеб буго, нужеца республикалъул кӀваралъул нухал, жодор гъве, Хунзахъа гъве ругел нухал къачӀаличӀилан. Дие бокьила щай гъол къачӀаличӀел бицана. Нижер республиканский нухазул протяжённость буго чи 60 километра. Районалда? Районалда буги гьеб 60 километралъул нух буго 217 километралса 157 километр щвезабун нух вухун нижехъе гьеб 60 километр республика. Гьеб кияс кияд кколи? Валлагь, гъоб НахултӀа, гьаб Красный мост или оли алъ бахъара, дов чагӀазул балъхъадарил гӀурхъутӀ щвезегӀан бугин нух вухун. А загӀипги нух? ЗагӀипги нух буго местный нух. Гьениб гьоркьо гьеб нухда гьавун букӀана дида лъали 15-яли соналъ, 2015 годалъ ана гьениб гьавураб хӀалтӀи, тӀад бачун материалги, киса-киго бульдозералги хӀалтӀун, материалги, гӀатӀидги гьон, бажарарал жо гьон, валалгицин гьон вуана, бакӀ-акӀалъан свералда серпантинал руги атлан, гъоркье машин инчӀо муэн гьедин валал жал гьон, гьедин хӀалтӀи гьон муана гьеб соналъ. ТӀокӀа гьедин кӀудияй хӀалтӀи гьениб гьайзеги гьайчӀо, нет-нет цо Хунзахъ къварилъухъ щвезегӀан гьениб хӀалтӀил, гьениб кьотӀи гъоб жо гьагъай щун бачаратани гурони цо гъодина хӀалтӀи гьайчӀо холчи. Плановый хӀалтӀиги вуана гъолъ, биччара гӀарацги вуана, гьеб жо букӀана гьеб соналъ. ТӀокӀа гьайчӀо гъодин хӀалтӀи. Гъоб щай гьайчӀи? Гъоб гьайзи, нижеца как нух хӀисалда содержать гьайзи бульдозерги вукӀана гьениб хӀалтӀули, ясала, ну, материал бачун, гьаб кӀудияй хӀалтӀи гьайчӀо гьайни гури. Нужер гъолъул гӀарац биччачӀогищ гьайчӀо? О, гӀарац, гӀарацги биччачӀо. Нижер общий букӀуна на содержание гьеле гьаб лъабго соналъ букӀана хӀалтӀи, договорги гьон, автодоралъ нижехъе кьун муан лъабго соналъ местныйги, республиканскийги нухха содержать гьайзилан. Эл хӀалтӀи гьой лукӀана, ну, киса-киго гъодин гъоб жо гьора, непосредственно гьаб участокалде гӀанси бакӀалъ, гъоб 17 километр бух, загӀи щвезе гьаниса буги Хунзахъ бахъара, гъоб нухда биччан гӀарацгун гьагъадина гъоб жо букӀинчӀо хан жид ок биччара. Ну, жакъа нилъеда лъалаха, Барил МухӀаммад, Шамильский районалъул ГӀурхъуд гӀадинуги рос вуго гъоб, гъвей уна НакӀкӀикьиги. Цинги гъвас рачӀун гӀадамазе эхедги эхейги хьвадизе ккол, унтаниги щокълъаниги гӀадамалги хьвадизе кколеб бакӀалда. Цинги гӀарац биччачӀогуйлан нуж обращаться гьорищ республикалде, гьагъал нухал къачӀаялъе гьай, гьагъаб росу нилъер райцентралдаса тӀун вугил авара жо гьедин. Валал, чи гьедин обращение букӀарищ анисан, жо администрациялда жо гьон гьединан цо цецаги гӀарзалги жоги рукӀан гьениб хӀалтӀи гьечӀил он, лъугьун гьечӀил ва ямочность бугила машин бачӀине жо гьечӀил гьани главайги кӀанцӀуй рукӀана, гьедин жалги рукӀана, валчи, ну, киса-киго ани 189 километров бугоха нижер местный нухазул содержать гьайз кколи. Яца гъолъ, жо киго, жо гьайзе техникаги, басрия техникаги букӀун, яцал бульдозер, экскаватор къваригӀун гъолъи, машина на погрузку хӀалтӀизе, материал на месте, гьеб загӀи бачули, Хунзахъани жорниса бачун, материал буги аца бачун, эдин гьоли заманги лъалде дени гури. Яца гьеб материалги дова аниса перевозка гьон, гъоле гъоб гьаласа бачулев ана Чабах. Чабах, анжи гъоб батӀайсан главас гъоб жогон цӀана гъобги биччачӀу, гьанчи тӀанусдерица бичун гурин кьелаяли он дуасан биччачӀу, дозул доб нухтӀе ячулехсул, жодойго гурин дозги гьедин кьечӀо гури, гьанчи тӀокӀ бачизеин материаллъул карьерги букӀинчӀогон, гъваги гьедин цо ресалуги цӀакъго грубый жон бахъун гурони бачӀунаре алвухале гъоб, гъегъиги гъотлъуги. Гьеледин, гьел жал ккана хени гури. Барил МухӀаммад, жакъа нужер кӀудие техника нет-нет унивго гъой асфальталда хадув. Хиларил он бокьар талихӀ къосар ич ккезе гьун, цӀакъ къваридин нухалги, цӀакъ хунги руго. Машиналъ тормозаз отказ гьавниги, щи гьавнаниги, гьагъаб нух гьагъадин рехун те, цо рахъалъ битӀараб нилъер районалъул. Дуда щил кколи, гьагъай уни гьагъал КамАЗал, лъилинги къотӀи-къайги гьавун, гьениб подключить гьавун росдал, Хунзахъ росдал глава ватаниги, районлъул глава ватаниги, подключитьги гьавун. Гьез гьени чӀобого ритӀичӀун КамАЗал, хотя бы чабахъ баччун, гьагъаб битӀизезе рес гьечӀищ гьаб ахиризан, дуда щиб? Балал, чи дида кколаха, бегьуланил он цо непосредственно васан, гъоб обходной нухалсан баччун, гъой ГЭСалдаги он васа тӀадеялдаса гъодин къокъидги бугеяхъцала, даже машина асфальт баччули заманалъ цей гьагъа предварительно цо дагьаниги тӀа хӀалтӀиги гьон, гьеб жо бегьиланха гьени гьайзе юара. Ну, нужеда гьеб бачӀун сон лъайз ракӀалда вугищ, яги гъодинго жо хӀабу тезищ ракӀалда вугев? Ну, валла, бичаси чани гьеб нух нормальный бугеяхъцала, ну, ини машина гъол нижер шофёрзари васан хьвадара нухал лъали чагӀилан, ну, всё равно бокьа жо ккезе гьули, нух къачӀаз ккола, и гӀадамазеги цо ресал рукӀине машина хьвадизе, бигьалъиги югине гьайз ккелаш хӀалтӀи. Барил МухӀаммадица бицунелъухъ гӀенеккидал бичӀчӀулеб буго загӀип нух къачӀаялъул хӀалтӀи гьабизе кколеб букӀин. Амма зегӀдерие хӀажат бугоха, лъица гьеб нух къачӀазе кколеб батананиги, гьеб иш тӀаде кколесда тункун, зама-заманалдасан гьел макьидаса рорчӀизаризе. Гурого, зегӀел хутӀизе руго, малъараб босуларезе кумек гьабизеги бегьуларилан абухъего. Рос цейтӀезес ккани гьанже бищун захӀматаб жо лъел вопрос. Гьагъаб дица нужеда цее бицара, гьагъаб ах, хур, тӀоросулъ гъвех бекьулеб букӀара, гьагъалда ансамбльтал кумекалъе рахъ. ГӀурган гъобги босун гъвалъун 300 турбай. ГьабсагӀатал турбаялъ жани хӀари чӀун бачӀине кӀолхӀари цо хӀудунго къватӀив вахъани гурун дир кумакалъ дол заводалъ чагӀаз гьарун техника тӀезун, гьаб тӀезун, доб тӀезун гьуни гурони гъоб лъугьинчӀо. Всё равно букӀаниги битӀар гьескол хизеца кьун букӀана жи гьеб гъов жо бацӀцӀадавулев чи ГӀумар ХӀабиб вас гвайна, гьабсалангалъ гъо бацӀцӀадавулев чи гъобги бацӀцӀадавулев рукӀан жи гьесаги, гъолъулги жо ккечӀо гьесаги зан къолотаб азар гъущ гӀанжуги хвезун гьавун букӀанин. Ну, всё равно гьанже лъица гьунги, щиб жо гьунги гьадабги восстановить гьайчӀунани. Гьаб 9 гектарлъа гьала гъолъа гъоркьун ахъалда. Гьедин гьагъадин ракь гьадаб лъаратӀаса бахъаран нилъ ве. Гьаб гӀурул ахад щвезегӀан гьаниб цони гьедин ракьулги гьани гьечӀ цони гӀурулхъана цӀуракӀару киназулго. Гьецани 9 метралъ гъорлъе жо бортларехъалъ, 9 метралъ сунго гӀурухъан ккечӀо кинин, гьеб ракьул гӀадад холе гьалъин гьечӀун цо. Гьаб тӀаде хъумичина ахуго кьабискол, кьабискани, гӀарац кьун гурун абуларо гьанже, гъой советский гьанже чӀобого кьабулаан гъолъин. Гьанже гӀарац кьез кколел осалъ. Гъолъухъ гӀарацги кьунани, вас бачӀараб жоялъул выгодани гьеб ккез ккечӀищини, рокъовги лъугьине ккез ккечӀо. Гъолъухъ арц гьав токал тӀарарасин жегъу жайз ккечӀо. Цо кинавгӀан метод батанги, цо самотёком лъим бачӀуни, хӀал гьани гьонани, батӀи жокӀани еран щул жо цо гӀадухъун цо лъарал жо канализация, цӀура добги гӀайнкье хьини, накӀкӀ загӀиби кьарахъчи хутӀил гъолъул. Иту иргацин щвезе щуларо, риида тем более бакъу хӀарадал лъимги унар, гьеле бу бищун кӀудияб проблема лъел вопрос вани вижу. Татадис лъел. Ниж ругел гьаниб полуостров ккарчагӀи. Дуехунги гьаде гьабас тӀаде арагъ 8 километр дуе, 6 километр тӀадехун. Шамильский район му 5 километр гъоркьехун. Шамильский район му гьаб цо полуостров гӀажу. Тала районлъул чагӀазаби цо Хунзахский район бихьизе, цо бихьул жо инккелез советул гахни гьав мукъана нухалда, гъол освещение гьав мукъана, жо гьав мукъана, бацӀал гьав мукъана. Дозги гьанже гьаб загьиралда халайха чияр чагӀилан дозги гьаб кӀудияб миллат гьолар нухазе йукӀанцин хӀалу чӀумукъун яраб. ИхачӀан шинахъ хӀуртӀаги босун, гьабсагӀат бакъалда гьаниги ретӀелни базеюл хӀал ани гьечӀоха. Гьагъаба. Асфальтал байил хӀурнахъе мажунарун. Гьагъабги их гъутӀан жани уни хӀисаб гьаезе. Дуза Шамильский девул тӀакъан. Цингиги гьабги цо благоустройство гьавунани. Бегьуларе уинаронха, заяд накъ ер ани лъаларухъ, ер анис унищина кӀиго асфальтный заводу гьабаалда, буйщинаб сырьё гьанис уна, жиб гӀемерал лъабго улицаго росулго гьаб жо гьабаалда, гьеб жо асфальтировать гьаизе. Бегьуларищ гьанисе бачун, гьацӀалухъе бачулеб, олдуе бачулеб, ани бачун, тӀахъе бачулеб. Гьабаал жанивги алда бегьилан, гьеб цо школалде щвезегӀанги, садикалде щвезегӀанги, машгидалде лъабго улицалде, гӀеба улицаги 3 метр, 4 метр. Гьеб асфальт гьезе жо гьечӀо. Цоги нижее росдасанго баркала кьезе бокьун буго заводалъул гъоркье заводалъул начальник, руководитель, ай, МухӀаммадил авлас, ТӀалхӀатил ХӀамдил авласда, гьев чияс гьавун нижее гьаб росдае къваригӀан щинжул кумакги, гӀемер кумакги гьавун гьес нижее, 100 азарал хадув гъурщиз бетон кьунав чияс гьанже биххун арквекьал къез къачӀаз гьалан ближайший заман тӀокӀ жо малъичӀо. Росу чи щуаниги гьес тӀоскӀве чабахъ къваригӀан, цали къваригӀан, гьебги кьола гьес бесплатно гӀарацин бозичӀогун, особенно хӀалтӀи гьавурал чагӀаз баркалла кьезе къваригӀун, гьесие къваригӀун, мухӀуйги къваригӀун баркалла кьезе хӀалтӀи гьавурал росдал халсанха. ЗагӀип росулъ гӀумру гьабун руго гӀага-шагарго 200-ялдасаги цӀикӀкӀун чияс. ЧӀахӀиял росабалъ гӀадин гьениб гьечӀо жидерго росдал администрация, я колхоз, я культурияб рукъ, я ФАПалъул мина, яги социалиял объектал. Гьениб буго 32 цӀалдохъан жаниб цӀалулеб аслияб школа ва 14 лъимер хьвадулеб ясли-ах. Аслияб гьениб бухьараб сапаралъулги мурад нижер букӀана, гьенир ругел кигӀан дагьал ратананиги гӀуцӀабаз, гӀадамазе гьабулеб хъулухъ кин бугебали лъай, росдал жамагӀаталъе щиб хӀажат бугебали цӀехе, рахӀат хвезарулел суалал кинал ругелали хал гьабе. Хашго хӀалтӀилел, жидерго хӀалтӀи пишаялдехун тӀаса-масаго бербалагьи бугел хӀалтӀухъаби, хӀакимзаби ратанани, гьел макьидаса рорчӀизари ва бугеб ахӀвал-хӀал районалъул бетӀерасда бицин. МухӀаммад, дие бокьиланха жакъа ЗагӀи школада чан цӀалдохъан вуги, чан учитель вуги, кин къайдалъ хӀалтӀи нужер школада гӀуцӀун бугел, гьелдаса байбихьизе бокьилан гаричӀай. Лъиха. Нижер школада догодул чи, основной школалда анкьго класс. Кинабниги гьеб анкьго класс буго школада жо. 32 цӀалдохъанги ккола, вац, 15 цӀалдохъан начальный классалда, 17 цӀалдохъан старший классалда. Щуали, анлъали, анкьали. Гьеб лъаб классалда ккола 17 цӀалдохъан. 12 учитель ккола нижер. Гьелги нижер школада руго чагӀи руго. Гьезда гьоркьоса совместитель руго нижер гӀемериси. Щай гургун гъоб, дагьагун сагӀатал кӀунарехъ, например, кӀиго дарс. Бищун батани, например, информатикалъул кӀун цо дарс, седьмой классалда. ЦохӀо сагӀаталъ гьавна учительги щоларехъ, гъодинан нилъеца совместитель валагьун гьединан данчӀван мунха. Учитель английского языка, учитель русского языка, учитель по математике, учитель физкультуры, гьеле ункъал чагӀи руго нижер гьолокьа гьаниб по совместительству хӀалтӀул чагӀи. Гьедин буха къокъа хӀасил. Дие бокьиланха, жакъа школалда лъай кьезе лъималазе кканани, къваригӀуна сундалъун, сурсаталги къваригӀуна, тӀахьалги къваригӀуна, цогидаб жоги къваригӀуна. Гьеб рахъалъ хьезари кин къайдалъул нужер школ къваригӀараб хӀажат жо бугищ? ТӀахьал 100% гьечӀо гьел. Гьел родительзазги цӀакъ гӀемер гӀазал ахъулел руго дихъе. ЦӀакъ гӀемер рачӀуна. Ругищин ралагьулха, арнолъги нижее кӀвар кумек ккола отдел образованиялъ. Ну, гьечӀи тӀахьал руха, чӀезариз кколарил абулев, например. КӀохъиран заказ гьун, гьаниб росун, биушни гъуб жо ралагьун, нижеца цунцазе гъуб жо гьолохъеб, амма 100% тӀахьал гьечӀоха жегиги. Родительзазул буго гӀемериси гъуб жо, регӀулищ гьел гьечӀелъи матӀи, нижищ гьезие гъуб жо гьазе регӀулечӀелъи лъалар хӀукуматалъ. Гьез олеха гьанже, регӀуличӀин жал, тӀехь хьосе успеть гьуличӀил гьанже щигъуда али, кин али битӀуна дилъ лъаларха. Гьанже бачӀунарха тӀехь босун, например. Гьеб жо 300 рублиялде щваниги, гьанже гьез тӀегӀай базеги, учительница цӀализе кколила, школалда гьел цо кьварун кӀалъалев чиги вукӀуна. Гьедин мухъаца. Мисалалъе, щи-щи тӀахьал гьечӀи школалда? ТӀахьал гьечӀилан, например, цо учитель 1 НК-ялъул дарс букӀун, например, ха. Гьеб буго 7-и букӀун дарс. Жиб-жиб цо-цо классалда, например. Гьеб классалъул гьеб тӀехь тӀагӀун буго, например. Дица специально гӀарзалъ ана дун нилъерго районный отделалда. Гьезги олего гьеб киго гьечӀил гьедин тӀехь. Цо це букӀара, гьанже цо тӀакӀ кьолари гъодин предмет букӀунарищ? ЦӀи биччал гьечӀиле, биччан гьечӀилан. Цо-цо олего биччан бугелги, гьанже гьеб щвечӀо нижехъе. Нижер гӀемерисел руго гьединан. Гъоб лъималаца щиб дарс лъазаб, гъоб тӀехьги гьечӀунани, сундасан гъоз гъоб? ТӀехь гьечӀун гьечӀо учителасде гӀагиха. Нижеца интернеталъан бахъун материал кьунги гьединан балагьун гъоб жолха. Гьеб буго гьеледина цо анкьи букӀун дарсалъул гьеледина проблема. Абула, кинабго жо байбихьулин школалдасан. Школалда кинабго байбихьула учителасдасан. Учительзабазул рахъалъан абуни, загӀип аслияб школалда лъималазе тарбия-лъай кьолел руго кинабниги 12 мугӀалимас. Руго жидерго росулъ гӀурал мугӀалимзаби гьечӀого, аскӀоб бугеб Гьолокь росулъа лъималазе тарбия-лъай кьезе хьвадулелги. Квеш ккараб жо буго гьениб, гӀемерисел цӀалдохъабаз социалал гьиназде руссун, цӀалудехун бугеб жавабчилъи чурлъизе тун букӀин, гьезул эбел-инсудаги цӀалул кӀвар кватӀун гуронани бичӀчӀулеб гьечӀолъи. Гьединго школа лъугӀаралго гӀурилал цӀализе инчӀого, ичӀго класс лъугӀарабго рокъор чӀолел рукӀин. Дие цойги бокьилаанха лъималазе кваназеги, букӀине кколеб къайдалъ хинлъи помещениял чӀезайги, классазул гӀатӀилъиги, гьеб рахъалъ кина къайдалъулги, гӀура къайдалъ, жиб-жиб классалъ гӀура классал ругищ нужер школда? Гьеб рахъалъ щиб? Помещение, ой? Помещение. Нижер зултал батила гьаб рахъ буго классалъул, школа начальный букӀараб жо. Гьани гӀура объём квадратура буги классал руха. Доб цо буго клуб букӀараб переделанный жо. Дол картонаца къотӀара, шумоизоляцияги гъорлъ гьечӀи, гьедин классал ккола, дол цо классал. ГьитӀин руго классал, действительно, дол. Гьанже чиясе бакӀ гьечӀоги гьениб букӀунаро. Но доб кколаха переделанный. Особенно нижер главас, нилъер главас кумек гьалилги абуна, гьеб питаниялъул вопрос буго. Гьадаб буго вообще-го приспособленный алхулда. Кинокамера жаниб лъолеб букӀараб жаниб буго нижер кухняги, квен гьабулеб бакӀги, квен цӀунулеб бакӀги кино цадахъ. Гьанже абулеб бичачан тӀаделъул цо бюджеталда гъорлъелъун гьазе кӀванани, эха нилъеца гьалин, гьелъие кумекилан абунаха, гьеб питаниялъул вопрос. Гьеб буго, в первую очередь, халъ нижеца гӀарзги гьабура, нижее гьединан жавги кьураб вопрос гьеб. Школалъул гьаб бакӀалда руги количестволъи гьаниб гӀунгутӀи гьечӀин кколха дида. ЦӀализе хинлъиги гьанже, оле нилъер котельныйги гьеб бакӀалда, гьелеха нормальный температурный режимги букӀун гьени. ТӀорчги буго гьани чӀезавун, цӀолги буго нижер гьани чӀезавун. Кочегар, специалистги вугин жехӀе чӀезавун, гьедин гьечӀо вопрос. Жакъа лъималазул цӀалудехун бугеб кӀваралъулги, гьезул цӀалудехун бугеб рокьиялда цебе щиб дуца гӀели, цӀалулел ругищ лъимал, яги лъимал батӀи-батӀи жади руссунищ руги? Рокъосан эбел-инсул кумек букӀунищ нужее? Гьанже гьелъие жаваб кьезе кканани, цӀакъ гӀемер жо бицин ккела гъварилъуд ваккизеха. Лъимер гӀемериси букӀунха, лъабго звено букӀун гъва: родитель, ребёнок, учитель. Учителас ола родителас кӀвар кьолечӀилан, ягъал. Родителас ола учителас малъизе кколел дарсилан. Все правы вроде, гуриха. Гьанже киха гъоб слабое звено балагьизе лъимер ккелаха, например, гъо къорчи вукӀинарищха? А лъимер на самом деле рехун тарагӀа жо буго гьабсагӀат жани. Лъималазулги дилъ лъаларо гьанже, цо дица гьаниб мисал рачун гьази, гьолокьа ругел лъимал рукӀунила, абулеха гъол родителазда дида, жакъа гьаб жо жиндир лъимаде ункъил щакар дуйлъул щакар щул щай ккечӀилан. Нижер гьани дир лъаларо гьал регӀулищ гьечӀи, гьалъул ургъилищ гьечӀи, цо дагь кӀвар слабый буго родителазул. Учительзаги квеш ратиларо гьани, цогид бакӀал гӀадинаха. Гьанже гьаб харжазул жо гьечӀелъиялъ алги цо рукӀунха, кидадай цоги бакӀалде подработать гьазе щвелил он. Гьагъадин пикрулда учительзазго буго гьабсагӀат мнениеха. 10-ги, 15 гъурущ бугонани, лъабго лъимер кваназулел семья, гьеб жо дагьаб жо букӀинарищха? Гьез гьединал вариант. Дополнительно гьаниги чӀезарун, гьадин додинги гьарун, нижее навстречу ингун щчин гьев жо гьечӀо. Цониги родителас Я, вац, дир гьаб гьадин буго. Дие гьадин кумек гьалин вачӀа чиясе цониги жо нижеца гьабун толароха. Но дид ккола гьеб бакӀалда слабое звено родителин бищун целун. Ос гъов нижер хозяин, гъов нижер учредитель главаги вуго, лъимадул бетӀергьан хозяин эбенги вуго. ГьечӀищха? Инсуца олечӀунани, дун рагӀун гьечӀила гъов. Метер вачӀина. Я, вац, дур гьав чи лъабго кӀилтӀал кколевила, метер вачӀина. Эбел ячӀун йитӀун, эбелги лъиматӀа божула, ва бакӀал лъала вопрос. Дирго рац гьаб лъимер, дур руго гьаб лъимер, метерис къол дур лъимал лъай буги вукӀинарищ, дуй бокьиларищ гьав гьадин вукӀин? Гьеб бакӀалъул гьечӀо хъези ургъел. Нужер ани ичӀго класс кьун хадур, 10-11 классал цӀализе лъимал кий уни? Гьанже статистикалъул халон хадур дица цо обжол кӀванха. Дир гьани хӀадизе ккун лъабго-ункъо сон буго, ичӀго лъугӀун лъимер почти кини уни цӀализе. Рокъо чӀолго. Ясал, например, 100% чӀолого. Анани цо курсал кулинария, швейный лъугӀизарун хӀадизе байбихьана гьез. Васал цо исламскиялде гьединан цӀалар лъимал руго гьаниса. ГьечӀелъул ханжи, ахирисе 20 сон къали гурони, штаталги гьечӀони, хӀукуматалъул хӀалтӀиги гьечӀони, дагьа цо частный секторалда иш гъол переходить гьез гъоза ракӀалда буги, Гъол уже хӀалтӀизе байбихьизехъунуха. БетӀерал цадахъ квералги къваригӀун руго махщел, элъ цо дагьа цо рабочий профессиялде переход гьабулел гъол, цӀалулел чи гьечӀин кколха гӀемер. И инде бокьун гьечӀо гъозие. Гьеб буго бищун квешаб жо. Жакъа нилъеда лъалаха, жакъа нилъги, дунги, мунги, цогидалги гӀумруялъ хӀалтӀи гьабизе рачӀарал гьечӀо. Жакъа дур гӀелги цес ун хадур, цӀализе учительзаги гьечӀунани, хӀинкъи гьечӀищ гьаб росулъ тарбия-лъай кьеялда сверухъ хӀалтӀи гьабичи щвеларин авар? ЦӀакъ кутакаб мухӀкан вопрос. Нилъеда олан гьадин вукӀар цо чияс, бищун це директорас пикру гьабизе кколила, метер цӀогъор жиндир бакӀалъ щудай телилан. Дида лъаларо гьеб вопрос жаваб кьезе. КӀолароха. Дун лъикӀа гуриха, например, цо ракӀ унтун гьабизе чи щунгутӀиялъ. Щай гьанив вуги по совместительству чанго чи? Щай гурогун гьечӀогун гьанив штатал, гьечӀогун гьав жо. Гьанже нилъеца ола дуе кьела, специалист къваригӀун ватанилан, ункъуларищха, вакансия. Щу вачӀина Хунзахъа гьанир рукъги ккун кӀиго дарсалъ гьавун чи? Щоларо. ВачӀаниги тӀуро уна. Дун гьитӀинахъ рукӀана гьанир Хунзахъа учительзе, нахъе ана гъолги. Кинха вукӀин кӀигоги лъабгоги сагӀаталъ гьавун щу хӀалтӀизе вачӀине? 2000 гъолги 3000 гъурщалъги. Гъодин жо буха гъоб. Школа къан хадув нилъер лъалаха росуги биххула ола. Росуги гьелъ ккур жо бух гьеб. Нижеда горхӀун эдин-додин батилха гӀемерис якӀалда гьадин тун аб учительзаги. Школалъул директорас рикӀкӀунеб буго гьаб заманалъул тӀалабазда рекъон, лъималазе тарбия-лъай кьезе гӀеб росулъ гӀураб даражаялда бугилан. Хасалида гьабураб хӀадурлъиги, берзулал алатаздасан ккезариги гьениб квеш гӀуцӀцӀун гьечӀо. Амма дие бокьичӀеб жо буго гьениб нухал квешал, хӀинкъи цӀикӀкӀараб букӀиналъ, лъимал олимпиадабазде, конкурсазде, хал гьабиязде рачине рес гьечӀолъи, школадаса хадусеб дополнительный кружокал гьенир гьечӀолъи. Гьединго Хунзахъ росдал администрациялъул бетӀерас росдал рагъда тӀагӀаразе бараб памятникалда цӀарал хъвараб хъарщи кьелилан абуралдаса ункъго-щуго сон унеб букӀаниги, жегиги гьезул школалъул азбаралда бугеб памятник щибго жоги хъвачӀого, зани гӀадинан эхетун букӀин ва гьеб гуреб цогидабги. ЗагӀиги, загӀи гуриги гьитӀин росалги пикру, будущее цӀакъ печальный батилха, например. Щайгун гьечӀелъул рокьи цони жолде интересха. Интерес буго вообще-го гьале гьаб рабочий профессиялде. Кинаб букӀаниги, частный собственность переход гьезкъун гьал. ХӀукуматалъеги дир лъалар гъодин бигьаги батилха гъоб, нилъ переход тонан гьечӀищха. Великие открытия делают только подготовленные умы уларищха. ГьечӀелъулха хӀадурлъили, гьечӀелъулго хӀадурлъи гъоси интерес гьечӀелъулго. Школалдаса хадуси лъимал руссинаялъе нужер гьаниб щиб кружокал ругел? ГьечӀо, вацин, жер кружокалги, гьелги къана гьени рукӀарисана. Гьени нижер росдал имам вуго, тесна нижергун кумек гьавулев чи, гьев чияс дарсал лъола машгидалда, Къуръан малъула гьезда. Гьеб бакӀалде гьел риччал нижецаги, гьединаб буго иш, гьанже. Нужер лъимал олимпиададаги, цогидаб хал гьабияздаги, конкурсаздаги гӀахьаллъуларищ район тӀойтӀулеванги, республика тӀойтӀулеванги? ГӀахьаллъул, щай гӀахьаллъулар, гӀахьаллъ ккеларищха, ниж цо районлъул, цо чагӀи кколлъул. Но гӀемерисеб гьеб суал баракӀуна дул дида, например. Щай гъов дица гъов жо гьолари? Дуда лъали гьаб нижер нух бихьана, гьаб бихьичӀе. Гьаб рагъул заманалъ букӀар гӀадин мухъ положение гьечӀищха? Гьанже гьагъаб лъимерги бачун, дирго машинги бачун, дун гьаде ин хӀинкъун, например. Дир родителас нагагь жо кканани, щил абили дица гъоса щил жал кьели. БитӀар гьечӀи. Кьех, например, милициялъул машинаги, охранаги, и всё такое, сопровождениеги. Гьанже вачӀинищ гьаниса, цони родителас, ле, бихьинчи, дуца щай гьеб жо гьаврал уна, дир жал кьез кӀолархуси, кӀоли? КӀоларх гьеб жо. Гьеб жо дун хӀинкъул бищунцин, например, бачине. Дунго хӀинкъул гьани 50 сон баниги гьеб бакӀасан хьвадулеха. Гьанжего гьанже тӀад ралагьани дол кьурайги цогидаги. Гьелъ гӀемерисеб жо дица тола, гьабго меньше зло букӀинин гьел тӀасагилан. Цо интернеталсан гьадин гьун додин гьун букӀунаре. Гьеледин варианталъ гӀемерисеб хутӀула хел жай. МухӀаммад, гӀайибияв гьаб росулъ гьечӀо росдал бигавул. Нужер росу гьоркье уна Хунзахъ администрация гьоркье. Гъоз нужер хӀалтӀи бигьалъиялъе, нужер хӀажатал жал дагьа рукӀин ратиларо. Школалда, жиб-жиб росулъ ругеяхъалъ, нужер школалдаги щиб жо къваригӀананиги, гъозул рахъалъан кумек щолищ нужее? Гьанже гьеб суалалъе жаваб кьечӀун гӀелароха, например, ичӀго лъалха рос гурищ нилъер Совет гьагъорлъоги. Гьанже ичӀаго росулъ гьев чияс муниципальный умухалда цӀар гьечӀищха нилъер школа? Муниципалитеталъ гьез ккелха гурищ кумек? Гьанчи гьев чи гьанив вачӀун гьаб кьелищ, доб бугищ гьикъар заман дилъ ларха. Амма гьабиз ккелха, гьезул хӀалтӀи бухъе бичӀчӀищха. Гьез контроль гьечӀунани, кьолиги гьечӀунани, кьезе гьикъулги гьечӀунани, кин ханжи гьес хавжи гьале? Дица вохъ хвалаго. Гьеб жолъе гьаб сагӀат гьайла, гьаб сагӀат бицинайилан вукӀуна гьев кумекалъеги, регӀул ватиларха. Цахъ бачине, рикӀкӀад рукӀиналъе ратила ниж рехун тун. Дир лъаларо гьанже цо отдельный цо гьитӀин хӀукуматищ нижеца гьали гӀемериси кӀваркьи районалъул жодо централ букӀунха. Ани щола цо ракьа тӀаса гьан кванар гӀажолъул кусок щван гурун бачӀунарха гӀемериси. Нижго лъикӀа лъугьун, нижецаго къого нух гьарун, бахъун, гьедин щван гурун гӀемериси жо щоларухъун жи. Гьагъали гьагъаб памятникалъул гьаб сагӀат нилъеца бицун його, гьев чияс гьабил рагӀи кьун буха. Чанго сон буха гьев чи гьеб жолъул. Нижеги бокьиларищ, нижерги ветеранал, цогидазе гӀадинан тӀугьдулги лъезе, гьегъалъ ичӀал мелда праздник гьазе, ракӀалда гъоги щвезаризе, гъолъул мисал бачун гьал лъималги воспитание гьазе кьезе. ГьечӀоха нижер, нижеца щияз ккола лъалархъ дида, дица иш гъоб гьали. Гьаб бакӀал буго тӀубар коллектив. 12 чи гьаб бакӀала. Цониги я заместитель гьечӀоха ди. Дун гьабсагӀат битӀарецани, больничный лукӀа чи ван. Я кружок гьечӀо бачуниха. Жиндирго дарс рикьун бецун классный руководителас гьони гурони дополнительный кумекалъе жо гьазе дихъе чи щолароха. Дица цо жо тӀакъан хадгъос ола, я, оц, дие гьеб жо щайха, дир хӀалтӀи гургут гьебил ола. Профсоюзалъул чиясда олегун гьеб жо бачилани, жинди гьеб щайил ола щиб бикьуларе жо. Гьединан цо тӀаса-масалъи гӀемерлъулев гьаб, рикӀкӀад ругехалъ, нижи кӀочон тунуйлъул. БокьулечӀо чиясда гъов жайзе. ГӀадамал вуго цо дагьа цо переходить гьолу хозрасчётный организациялде иш хоза гӀелели. Гьедин жо буго иш. ГӀемериси жо букӀуна, цохӀо дицаго гьаз ккара. Щай гъов гьоле? Щай гургун? Дуй гурун гъубтӀого чияс къваригӀелъулха. Руководитель. Глава росал вукӀарани, гъоце вукӀан гъовасас гъосала щиккуна ккалил вачӀуна. Гъосги чвантиз босулъ эскола кино жо. Гьедин жо гьаз кколха гӀемериси. Гьани бюджетги, гьелда рекъон гӀарац жоги бачӀун кинабго жо букӀуна. Амма гьагъаб сунде кумек къваригӀаниги, вортизе бакӀ главасухъе, завгӀанавалъухъе гьеле вукӀунаха. Гьел чагӀаде гьардез кколха постоянно. Оле, например, кухнялъул мисал бачана. Гьадаб гущина, 15 чи вугехъ букӀан нижер цо гьитӀинаб гъоб жо, 15 гъурущ бугеха. Гьанже 61 рублина человек кьолигунани, холодильник гьечӀо нижер, например. БачӀун Роспотребнадзор и всё такое, правильно же? БукӀин ккеларищ гъва? Холодильник. Витлъун директор виноват. Почему нет? Почему до сих пор вот так, вот так и вот так? Гурищха? Гьанже кьеха жаваб, лъи кьели, лъиц кьели. Дица гьарана гьениб вилълъун, гьадин буго вац иш, гьадин буго вац иш лев. Гьанже гьел чагӀаз уна харжудоца, кӀвар гьелилан, гьединан буха иш. Нижги къоло цоял векал руч гӀайрухъали, нижеги бокьила, нижер лъималги, нижер бокьиларищ Москвадо лъималъ гӀадин. Гъобгун налоги кьоли, нижги хӀукуматалъул гражданин ратанани, нижеги бокьилари гъоб лъимадуй гъобгу условия букӀине. Гьале нижер площадка. Гьеб бакӀалда гьадаб гущин хӀалтӀи буго частный, нижеца гьур хӀалтӀи, учительза жудурго счёталда гьур хӀалтӀи. ГӀемериси жоха. Щай нижеца гъоб гьайз кколи? Бокьилаха нижеги, дуни гьанчи херичи те кӀудичи, гьаб лъимадуй гӀаги будущее цо роххар букӀине. Он же не виноват, что он в селе родился. Дуа вукӀарани Москвалда гъосиги бокьилан, анкьго кружокги, микьго там, цогиги базаги вукӀарани. Секциял. Да, да, да. Щи гьанчи, он не виноват же. Дие бокьила дузе, рачӀунелъул нужер гьаб телевидениялсан кумекалалъун киназго баркизе тӀаде щолеб буги цӀияб сон. Дирго рахъалъан, нижер росал, жамагӀатул рахъалъан, коллективалъул рахъалъан киназго баркула. Пусть этот Новый год будет более талихӀаб, рохараб, меньше проблем, меньше болеть. Гьале жакъа бихьули гьани классалда дагьар чагӀи рукӀиналъ. Унтун руго гӀемер чи, унтулев гӀемер чи. Родительзазул цо гъоб жо гьечӀелъиялъ, цо цояв унтизун, гьагъадин жолъ цӀикӀкӀун унтизулев, наоборот. Цо дагьа кӀвар буги, я мехалъ. Родительзаз кӀвар кьезе бател гьезеги, рохалил батаги цӀиясон унти дагьа, мехалъ. Сунцадас рохун таги, Аллагьас лъикӀ хъваматаги гьузе. МухӀаммадица КӀудияб ВатӀанияб рагъул гӀахьалчагӀазе байраб памятникалда тӀад, рагъда тӀагӀаразул цӀарал хъвараб мемориалияб хъалъи чӀвазе Хунзахъ росдал бегавулас рагӀи кьуралдаса ункъго-щуго сон унеб бугиланги абуралъул, нижеда ракӀалде ккана гьев гьалмагъасда кидеб хӀалтӀи лъугӀизе бугебилан цӀехезе. Амма унтун вугилан абун Хизри нижехъе щвечӀо. Гьенив ватарав росдал бегавуласул заместитель АбухӀов КъурамухӀаммадица гьеб суалалда хурхун гьадин бицана. Гьеб суалалда хурхун дица связь ккун букӀана сагӀатил глава администрациясулгун, дун курсе вукӀинчӀелъул. Гьес абуна, гьеб мемориальный доска, ЗагӀи росдал рагъда хутӀарал 11 чиясул цӀаралде хъвараб доска гьайзе Махачкалалде заказ гьабун бугилан, гьеб жо бачӀине кколила ближайший заманалъ жани, гьеб бачӀарахъала, бичайшан Аллагьас хъван батанани, гьенибги рачӀун гьебги установить гьайила, гьениб букӀин кколи, порядокалда гьебги бачӀин. Школалдаса хадуб нижеца сапар бухьана росулъ бугеб ФАПалъул пункталъул хӀалтӀухъабазухъе. Данде ккараз нижее бицана хӀалтӀухъаби рукӀин гуреб, ФАПалъул мина гьеб росулъ гьечӀилан абун. Ниж рачӀун рукӀин лъан школалде ячӀарай загӀип патронажная сестра Гуржигьаница нижее бицана росулъ ФАПалъул мина гьечӀолъиялъул ва жий росулъ бащдаб ставкалда хӀалтӀилей йигилан абун. Ва районалъул бетӀер НурмухӀаммад Задиевас бачӀунеб 2022-абилеб соналъ росулъ ФАП базе рагӀи кьун букӀиналъул ва гьединго жидецаго гьабулеб хӀалтӀи пишаялъулги. Гуржигьан, дие бокьилаан жакъа ЗагӀи сахлъи цӀуниялда сверухъ гьабулеб щиб хӀалтӀи буго нужеца? Нужер гьанив вуго заведующий ФАПги, нужер гьанив вуго патронажная сестраги, цинги ятанани полставкалда, гъобго полставкалда санитарка ятанани, технический хӀалтӀухъан ятананиги. Дие бокьилаан, щиб хӀалтӀи нужеца гьоли, нужерго гӀуцӀи йикӀа. Нижеца жив-жив патронаж рокъо гьолда, лъиянзухъе ун жив-жив, жодагода лъиянзухъе щола, садикалда ун, школалда ун, школалда камур камичӀесул халола. Камур унта чи ватан гъозул жив-живсул рокъой ун. Халол, щиб къолъ данил кьолха, нижеца унтар ватар вати, чиясе гъози рокъого лечение гьун, обжо гьунищ бажони, жаги серьёзный жо ватани, скорый ккани, скорый ахӀула, ккечӀин педиатралъулго связаться ккун, гьадин положение ккел олулъуб жо гьула. Яги ахӀун педиатр ячӀун назначение гьун, лечение гьун гьула. Ну, жакъа лъалаха, ккеларил он бокьараб жо ккезе гьур бокьараб росулъ. Жакъа Хунзахъе гурунани, батӀи больница нужеца гъол щивха рачин, лъимал рачун нижеца. БатӀиядищ рачун? Ра, советскал рачун, цӀакъ срочный жо ккани Хунзахъе ине зан квеша нухалги руго рахунарал жо ругони, сразу дой рачун доз принимать гьавун ниж. ЦӀакъ срочный жо ккани, срочный родал ругони, яги травма бугони, зан серьёзный Хунзахъе щвезе зан нухги руго, зан манзилги руго, дардар ялтӀан дой щвезан рачун бажанарги рукӀине гьал бокьарал жо нижеца рачун советскал. Доз принимать гьавун ниж. Ну, гьаниса нух къарахалъ гӀемериси гъвасанги кколатилищ, 50 километр? Вообще гъвасан ккол, скорый ахӀун бачӀун гур, анца хутӀар гъвасан ккол, анца нилъул машина рукӀунар гӀадад жодор запчастал хвезе жал щизил рахинилиан. Ниж гъвасан, ачат тӀезе ун гъвасан. Гьарацги цӀун машин ккол 1500 гурущ нижеца. Нужее тӀоцесеб кумекалъе хӀажатаб дару сабаб букӀанан, гьаниб къваригӀар, гьел жал щиван хьезун нужее? Нижее дару сабаб щиб, средалъ, нижее дара выделить гьав. Нижее гьаб средалъ дару щун гьечӀо, цони дова батичӀо. Нижее средалъун гьаб дару кьол нижее. Заведующийс получать гьав, нижее требованиеги хъвала, доз получать гьав. ГьечӀи дару доз чӀезулиятил хай, хатӀине ун заведующийс дарай росул нижее. Щиб средалъ ФАПазе дарай выделить гьав нижее, нижер гьечӀи дару. Росал цого дарай кьелищха нижее? Дида бичӀчӀуларо 21-ял гӀасруялда кин ФАПалъул хӀалтӀухъай хӀалтӀизе гьулел росулъ зданиеги гьечӀо. Здание. Гьеб суалалъ нуж киниги обращаться гьавурищ, щил он нужеда гьеб? Заведующийс он хажу главасухъ обращаться гьавун, кӀанил гьанжелъа гӀамбижи глава вугех обращаться гьавунил жил он. Балил гьалил обещать гьавул ханж 22-й годалъ базили он. Он. Босун балансалда уни? Босун гиланха. Эхалъе бали бакӀ бихьизе рачӀун айдунха. Бигьаяб гьечӀо жакъа тухтурзабазул букӀа яги ФАПалъул хӀалтӀухъабазул букӀа хӀалтӀи, гьел кидаго къасиги къадги хӀадурун рукӀине ккола, унтарасухъе кумекалъе рачӀине, хвалил кӀичӀикье инсан хвасар гьавизе, гӀурал дараби гьечӀин, улкаялда гӀемерисел реформаби гӀумруялде рахъунел гьечӀилан абун, квералги ракӀги гӀодобе биччан чӀезе толеб яги бажарулеб хӀалтӀи гуро сахлъи цӀуниялъул хӀалтӀи. Гьез щиб нух батунги хӀаракат бахъизе ккола инсанасул сахлъи жидеда бажарараб хӀалалда щула гьабизе. Цоги дие бокьана дуца бицанани, жакъа чара гьечӀого патронажный сестра хӀисабалда дуй хӀалтӀи цебе бачине, жамагӀаталъгун хӀалтӀи гьабизе. Рокъоги йикӀун чияс хӀалтӀи гьабуларо, мисал, цо ун цин инчӀого. Изан захӀмат букӀун рокъоги рукӀун гьез. 20 сагӀат хӀалтӀи. Босун рокъой ячӀун, рокъоги унти, рокъорги ахинон, гьаб заман буго, цинги коронавирусги, ковидил онан, гьел унтай рагъарар заманги. Жакъа дица элъа дуе суал кьолебги, гьеб рахъалъ хӀалтӀи гьабизе дуй захӀмат гьечӀищ гьеб хӀалтӀи, димачи? КигӀан кӀвани захӀмат, вообще захӀмат букӀун. Рокъор рукӀун, хӀалтӀулел рукӀун, рокъой обзор рукӀун, гъоздаги 20 сагӀат обращаться кколел ккола. Вугищин чиги рокъой вачӀун тунго, иниканги къолъ суризе ккола. Пункт букӀаран, нижер пункталде рачӀинан, назначение гьорчагӀазеги пункталда теларо, нижхъе арши рокъой ин нисан захӀмат букӀун. ХӀалтӀи роцӀцӀинецги. Мун йиго жакъа полставкалда. Еха. Полставкалда иш дус бащда хӀалтӀи, гьун бащда хӀалтӀи гьечӀо иш дора, щиван дуе полставка кьодил бичӀчӀуларо. Дуца хӀалтӀи бащда гьайз кколел, хӀукуматалъ бащда гьайз кколел жо иш гъо? БукӀин ккол количество детей гӀун гьечӀила. Лъимал гӀун гьечӀунани, значит, дур мун хӀалтӀи ккол полставкалда. Уха, гьодинал. Ицой бокьилан дуца бицанани, чара гьечӀого жакъа ЗагӀи росулъ кин-кин унтар гӀадамал руго, босен ккур чагӀи ругищ, гьезда сверухъ щиб хӀакъ нужеца гьаб? Босен ккур хер чагӀи руго, гибичӀо унтар давление бахар, глаукома сахъан диабет гибичӀо гиго. Ин хъуцухъе заведующий ун хъуцуцу цӀакъ тӀаде унтун лъугьан, дунги ахӀул щварал ахӀулхан, ецу чӀахӀиязул, синазул жо ларкӀилгун ха хӀарлъи батӀалъи гьечӀо. КӀецӀо гьолхъозе къварар. Районалдул гӀемерис росулъ гьаб 21-ял гӀасралъ багъарар унти бугил айзе гьула, прививка гьайзе кколарила, цере гьарулел рукӀаратан гьанчи прививкаца лъимал хвезавулила, гьади додинил унцу бичӀчӀи гьечӀей, умумузул цо-цо гӀарзал рукӀун, гьеб рахъалъ нужер росулъ кин буй ахӀвал-хӀал, прививка гьайзе толебищ? Руго отказывал чагӀи, гӀемер гьечӀо, кӀи хъизамсул отказывал жер прививкас полностью. Дуца прививкас отказ гьай щил олеб, битӀарав гилищ ол яги гьайз кколайлищ ол яги гьайз кколилищ ол? Дица ола дие щванха прививка, дир лъималазе щванха. Эзи илдасан зарал дида бихьуларха. Хайр гурун. Гъоб прививка унти багъарарехалъ, гьенхалъ рагъарул гъолъиянци прививка илио. Унти гьечӀехалъ гьайз кколарили ола. Унти багъарарехалъ жо прививкаги кӀолар, гьенхалъ кигӀан отказывализе къварун, гъол жодор лъиан хвасар гьайзе, щиянги укол ккара гьайзе, щиянги жо гьайзе. Гьенхалъ гӀан цос ореха цогес тӀуил ккол, изан бичӀчӀизайзе ккол, изан бетӀерулъи улха. Гъос жай гьоли, жос жай гьолили, гъолъул понятие гьечӀес чанги вопросал улха динагел. Дуй дурго хӀалтӀи цеяченлъи, щиж бокьилев, щи хӀажат бугил тол дуца? Кина къайдалъ хӀалтӀ гӀуцӀан лъикӀав ин тол дуца? Дие бищунго пункт бокьилан баар. Документацияги роцӀун букӀун, хӀалтӀулги тадбир рукӀун, цоги цо нухалги бокьилан баар. Гьунзахъе нахъе руги, цо унтарчи вачун, унехъалъаги, цо бокьарехъал, ккарехъал чанги рукӀун, гьав гъоркьан сорец ккар, гъоркьан сорец бищун нухги лъаларищха? Чи вачин кканиги, бензин тӀес кканиги, изан кутак харжал щвел росой гурехъалъ, изан захӀмалъ гӀаданзеги улха. Гьев унтарчи вачуни, гӀарац кьечӀо муркьарчи вилълъун. Здоровье чигицин унтуларищ гьаб нухалъ эхеде дуе вачун? Унтилешха, гъоб машинаги гъочанухъалъ бачин дуе нахъе. Гьанже анас унтарчиги вачун унехъалъ, нецо скорый ахӀулхъан жерго машина ани зарани нагагь нухда гъоб хъван срочно унчиги гун данде рачӀин вуин хадуб кватӀуйлугуни. Зарани лъан вукӀинил ун. Лъималазе тарбия-лъай кьеб ккола кӀудияб жавабчилъи. Рокъоб эбел-инсуцаги, лъимер ясли-ахалда битӀаралдаса нахъе гьениб воспитателазги, школада педагогазги кӀвар кьезе ккола лъималазе битӀараб тарбия кьеялде. Гьезде бараб буго гьезул ахирисеб къисмат. ТӀоцебесеб къоялдасагун лъимер ругьун гьабизе ккола сверухъ бугеб дуниял бихьизе, квешаб лъикӀаб батӀа бахъизе, аскӀор ругел рокьизе, гӀадамазда гурхӀулеллъун, адаб-хъатир бугеллъун рукӀине. Церехун рехсарал гӀадал лъимал куцаялъе, лъугьинариялъе жидеда бажарараб хӀалтӀи гьабулеб буго загӀип «Зайчонок» ясли-ахалъул тарбиячагӀаз. Башат, дие бокьилан жакъа ЗагӀи ясли-ахалда чан лъимер руги, садикалъул кин направление буги ва кин гӀайиб хӀалтӀи гӀуцӀун бугел, гьелдаса байбихьизе бокьилан гаричӀвал. Садикалда буго нижер 14 лъимер жакъа аскӀол жаниб, 15 лъимади бакӀги бугоани проектная мощность. Цингиги лъималги ругоха с 1,5 лет рачун нижецани. Толел ругун до 7 лет рукӀине гьула, до 7 лет гӀемерисеб хутӀуларо, 6,5, 8 сразу школалде уна, исана школалде нижер ункъо чи ан садикалса. ТӀаде рачӀине очередалда кӀиго чиги йохъ гьабсагӀат. Ну, асли къагӀидалъ бичӀчӀула гьаниб садикалда старший или младший группа гьечӀо. ГьечӀо, нижер руго один цо одногруппный садик лъукӀун, смешанная одна группа. По возрастам рачунха занятиялдаги, цингиги. Гъозда лъайги тарбияги кьезе гӀура букӀин кколеб даражалъул хӀалтӀухъаби руги, чан хӀалтӀухъан вуги? Общий микьго хӀалтӀухъан вуго, гьезул кьос кӀиго кочегар руго, цо сторож вуго, хутӀар щуго хӀалтӀухъан вугоха, цо помощник воспитателя Огъустан нянечка и цо поварги. Музыкальный руководительги, цингиги гъого воспитательсул 0,3 ставкаги, полный ставкаги цо воспитательги юх. Щиб жоха лъималда ани нужеца малъул, кин къайдалъ? Нижеца ани лъималда тӀоцесеб иргалда рукӀ рахъин малъулха, цингиги. ТӀасбахъа ретӀел сокӀу нормально лъезе, цингиги малъула числай, малъула гӀурус рагӀзул къадар, определённый кколеб къадар малъула, цингиги. Игровой деятельность букӀунха, цинги развитие моторики кверазул, цинги гъулъи букӀуни гьорахас по программе рукӀун лъимал хӀалтӀизе ругьун гьавули. Цингиги музыкальный часалда батӀи мероприятие рукӀун. Ахирис нух нижер рукӀана праздник, посвящённый матери. Гьебги берцина даражалда тӀовитӀана, родительзаги рукӀан рачӀун. Родительзазе лъималаз хӀадурара специальный подаркаги рукӀана. Гъозул квераца гьавраха подарок щиха, как сувенирчик, седезги седон, краситьги гьавун гьавур рукӀанха. Гьедин мероприятиял, жиб-жиб праздникалда мероприятиял гьавула обязательно. Гьанже Новый годалги хӀадурул рукӀана, гъоркь анкьа 100% рукӀана лъимал, жакъа уже цо хӀалцоян руха, цо температури толел руго, бахун батилха, уже жакъа анлъу чи гуна садикалда ванчӀоха. Дие бокьиланха лъималазе рега-рахъиналъе, гьезие питаниялъе, гьеб рахъалъ кин ахӀвал-хӀал бугеб? Рега-рахъинги киян ваниги лъикӀ условиялги руго, лъикӀ цӀи постельги руго, цинги хисун базе сменный постельги руго, щибни гьелъие камур жоги гьечӀо, питаниеги дица элархъо квеш рукӀунел, он 75 рублей рукӀун на одного человека бихьизора. Гьеб 75 рублеялъулги 80-ал тӀяхарахъги вукӀуна, 76-8-ал тӀяхарахъги вукӀуна, 73, 74-ал, средний 75-ал бахине нижее биччаларо, бегьуларо общий бикьар сумма бикьарахъалъ. Овощал гьанир рачӀуна, фрукты гьанир росула, цинги нижеца кьур заявкалда рекъаржун нижее бачӀунха. Гьанкал нижеца туларо, сливочный нах буго, гьан буго, сгущёнкайилан букӀуна, ччугӀайилан букӀуна, заман-заман нижеца заказ гьавун лъималазе бокьулев вугони гӀанкӀу букӀуна. Киналго жал руго, камур жо гьечӀо гьабсагӀат. Гьеб суммалда рекъараб цо единственный цо багьай цӀа хиралъун вугелъул, минухъе бахунха нижер. Гъолцинги цо бахин виччаларун рекъезун гьес кколха. Районалъул кӀудиял чӀахӀиял садиказда гӀадин, гӀатӀидал гвангъарал группабазул садик гьечӀонаниги, загӀип росдал ясли-ах буго гӀуцӀа кӀутӀараб, ругел лъималазда рекъараб ясли-ах. Исана районалъул администрациялъ гьениб тӀадеги бан буго кӀудияб зал. Ясли-ахалда буго кинавниги 14 лъимер ва гьезие тарбия-лъай кьолел руго данде кколеб лъаялъул микьго хӀалтӀухъан. Бажатил хьул буго, дагьабги ясли-ах гӀатӀид гьабиялъе Дагъистан Республикалъул Халкъияб Собраниялъул депутат Хочбар Хочбаровас кумек-квербакъи гьабилилан ва росулъ лъимал цӀикӀкӀун, хӀалтӀи щун, росдал гӀолохъаби халатал гъурщазда хадур лъарагӀлъиялде гочинчӀого росулъ чӀелилан абун. Жакъа садик бихьулев цебе басри садик букӀараб букӀин. Жакъа гьале тӀаде цоги помещениеги бан буго. Жакъа чара гьечӀого нужер хӀалтӀи лъикӀлъиялъе, лъималазе букӀине кколеб гӀолеб гӀелалъе лъай кьеялъе, гьелда сверухъ хӀалтӀиялъе ругищ дандчӀвали квалквалалда? Щиб гьаб? ГьабсагӀат цинги гьаб рукъ щварахъ ниж кутакалда рохана, нижго родительзеги рохана, лъималги рохана, лъималазул кӀудияб праздник букӀун гьанже гьанже щварахъ. Щайгурелъул бищун цӀакъ лъималазе къваригӀараб жо букӀун хъван нилъер лъала гӀатӀилъи. ГӀатӀидго мероприятие гьолев гьахъги кверал ккун, горсори гьолев гуни рагъаризе якӀун вукӀинчӀо нижер гъважани. Гьеб положениялда ниж хӀалтӀана около 33 лет, хӀалтӀилев дун гьанир руководительлъун. Дие гӀодой кӀин, нахъ гӀодой кӀин стол лъезе якӀ щвечӀо до сих пор. Гьанчи цо уголги гьаб рукъалъул дир буго, компьютерги техника кинабго установитьги гьун. Гьаб исан цӀибар рукъугун нижер, гӀатӀилъилъул багьана гьечӀо щибниги. КӀодолъиялъулги багьана гьечӀо. Кинал гьайз удобный лъугьана ха, гьелъул рахъалъ кӀудияб баркала кьела дица администрациялъеги, главе администрациеги, гьединго гьаб гьавур хӀалтӀухъазеги. Нижги рохар руго, родительзеги рохар руго, воспитательги, тем более, воспитательсеги хӀалтӀи гьайз бакӀ къваригӀунаха, къваригӀунайищха, музыкальный руководительси, тем более, сцена гӀадин гьадин бакӀ гьавунаха выступлениелъе. Цинги жани гьаб кӀвар хӀал нижеца цо бакӀа бахаранха. ГӀурухъин лъиюгищ нужер помещениеда? Гьаб помещениелъе бакъ щвар къолъни хинго вукӀун ани жани, а так дополнительно батарейка къварилел кколха дида ани, къватӀи квачарахъе кӀуди хинлъи гьечӀо ани, гъорукъ сахъад хинлъи гьечӀо. Гьеб тӀад батарейка жубаз ккел хӀал бугоха гьабсагӀат ани. ГьабсагӀаталда жани лъималазе расандизеги, цохӀо квенги хинлъиги варгӀулалъугъ расандизе ккола, гъози игрушкаги къварун, гьеб рахъалъ берзулал алаталги къваруна. Гьеб рахъалъ кин хӀалтӀи, кин щив нужер садикалда? Бищунго гьаб бакӀалда бокьилан дие вукӀара, гьаб рокъо дица заявка хъван букӀанха, по заявке гьанчи бачӀине бегьилха гьеб, детский уголок вукӀуна. ТӀаде рахуни шведский стенкаги жоги буги жоха. Щолда оли кӀварай кӀочон танин дида. Гъобги цинги тӀаде рахуни канатги юги гьагъаб жолъ уголок заказон букӀан дица. Жиги эб щвечӀоха, цинги гьани гӀодо тӀайзе ковровый покрытиеги къварин букӀан, нижер гьан тӀавар жоги рокъос бачӀар бас рижуха. Игрушкаги руго, нижер рачӀунги рукӀана, роса рукӀаралги руго пока. Гьел гьедина физкультурный жалги гьелеб жоги бокьилах шведская стенка или ол жоги. БачӀани, а так методический материалги буго, тӀахьалги руго, цинги гьел познавательный жалги руго, гьел жал руго гӀур жал къадаралда гьабсагӀат. Дуе пожелать гьайзе щиб бокьилев ара нужер коллективалъе, районалъул мунго гӀадаб воспитателал, заведующиyaзе, тӀаде щол цӀисунги, гьатӀул пожеланиеги? Дица киназениги лъикӀащин гьарула, бищун цӀакъ чорхой сахлъи, гьабсагӀат сахлъиялъ къваригӀараб жо гьечӀо, унтарал гӀемер руго, унтарзул последствиял гӀемер кколел руго. Я Аллагь, сахлъи кьегиха киназего. Цингиги воспитательги зан къобиккун хӀалтӀулев чи вуго, заведующийги тем более со стороны кколаха щи хӀалтӀи азул вукӀунилан, бакъинан гьониги гьол хӀалтӀулъ гӀоларакӀ вуго садикги, садиклъул хӀалтӀиги, цигиги, гьезиги лъикӀащин гьарулха дица, я Аллагь, сахлъиялда хутӀаги, хӀалтӀулъ бергьенлъи гьези киназениги цӀисоналде. Садикалъул планировать гьабун бугилан, хани депутатасе наказ кьун бугил олюха, Аллагь разилъаги, Стасик Хучбару, Хучбари эс кумек гьайлилан, цо спонсирующий чи щун, цинги тӀаде стройка гьайз ракӀалда охкино тӀасаги бахъун гьаб къадаралда гьалда дальше продолжить гьорорхиз гьун аккуратно гьайзил къотӀи гьоли гьомоха. Это в 22-м году букӀин бугил олюха. Гьебги щвани, гьеб гӀатӀилъиги щвани, кутака жо кӀинха дуда бихьичӀищха, къваридакӀо кинабго. Кухняги юго, кухнялда букӀинщин жо буго, нижер лъинги жани бачарацинги насосалъ цӀалаха, печги буго, холодильник, кухнялда лъоли холодильникги букӀин, ккол жо хъо по СанПиНу, во-первых, лъез бакӀцин гьечӀоха дуа, гьитӀин холодильникцин лъез дуда бихьанха дулъул къварилъ, первый необходимостьщин жо дуа жани. Лъиялзе кверла чуризе мойкаги юха, канал рокъоги гьаниги мойка лъун буго. Гьениб жаниги лъим бачӀун хӀалги гьабун буго, къватӀивги ёмкосталсан. Отходги гьабун буго. Нижехъ бажарарщин жо гьабун буго. ГьечӀеб жал изан ратил гьанчеб цӀи стройка гьорахъалъ тӀаде лъугьин ятил хӀебги хьулуха, лъугьин. Ал лъималазулгун цадахъ гьавли хӀалтӀи, улбузулгун гьавли хӀалтӀи, гьеб рахъалъ щиб? Гьавла собраниялги, гьавла нижеца родительский собраниялда первый необходимый жо къваригӀар жолъул эзи элъул бицинги бицуна, эзги кумакги гьавла, особо кумак гьайз нижер ани цо кӀуди харжалги руги хъулухъчаги гьечӀелъулха. Эздахъ эзухъа жо бакӀаризе эб кьел айзеги нижне чол гьересищай. Гьалгущин сана цица исана авратани гурни гьезда кидани жо бакӀарила, цохӀо гъурущ бакӀарила айзеги айчӀо. Цингиги цӀакъ чара гьечӀо къваригӀар жоги мерс дица босана. Исана ланчи Алиясаца ази бокьун мухъ цо цӀакъго берцина утренник айзил на Новый годил он. Гьезухъ цо да кепкал ракӀаризил олюха, столько с ихнего согласия. Дун гьел доркье лъугьунаро. Гьелъул иш тӀогьал воспитательский, родительский. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер ЗагӀиб росулъе гьабураб сапар ва эфиралъе бихьизабураб заман. Бокьун буго зегӀдерил ва гьенир гӀадамазе хъулухъалда хӀалтӀулел ругел хӀалтӀухъабазе чорхое сахлъиги, рекӀее парахалъиги, хъизан-рукъ рекъараб яшавги гьаризе. ЛъикӀаб букӀинаан, тӀабигӀат берцинаб, гьава-бакъ рекъараб, гӀумру гьабизе майилан кьураб гьеб хьиндалъиялда унеб нух къачӀан, Гьел райцентралдаса рикӀкӀад ругел росабазе хӀажаталлъун кумек квер-бакъи гьабунани, гьеб иш тӀаде кколез. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.